Yie gorngv jiex nyei oc, mv baac aengx gorngv nzunc. Ih hnoi mbuo duqv daaih zoux leiz-baaix naaiv, benx yietc norm longx haic nyei ziangh hoc bun taux mbuo ganh nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv daaih ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx duqv daaih mbenc jienv mbuo nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, fai gorngv muangx doz nyei waac fai muangx Ging-Sou nyei waac oc. Liuz jiex daaih naaiv leiz-baaix mbuo gorngv taux mbuo gan Yesu nyei mienh oc, mbuo gan Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Mbuo oix zuqc hnoi-hnoi gan, zanc-zanc gan, maiv dungx mangc zaaix caux mangc mbiaauc. Liuz ih hnoi yie gorngv taux maiv dungx gamh nziex baamh mienh, mv baac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Maiv dungx gamh nziex baamh mienh, mv baac mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se maiv zeiz ninh ciouv haic, fai Tin-Hungh doqc haic, fai Tin-Hungh a'mangc haic, fai Tin-Hungh naaic waaic haic. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se maiv zeiz hnangv nor. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic zuqc Tin-Hungh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, se weic zuqc Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Tin-Hungh dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz wuov dauh. Tin-Hungh dongh hiuv nzengc maanc nyungc wuov dauh. Mbuo nyei ziangh maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Taux ziangh hoc mbuo mingh guei seix nyei hnoi, taux ziangh hoc nzuonx seix nyei hnoi, mouz dauh mienh oix zuqc buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh dingc haaix dauh duqv bieqc tin-dorngh fai haaix dauh maiv duqv bieqc tin-dorngh, se yiem Tin-Hungh paaiv njiec. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc taaih mbuo nyei Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Mbuo maiv gamh nziex baamh mienh weic haaix nyungc? Mbuo maiv gamh nziex baamh mienh se weic zuqc baamh mienh maiv maaih banh zeic, fai baamh mienh maiv maaih lingc, fai baamh mienh maiv maaih qaqv, maiv maaih haaix nyungc za'eix haih hoic duqv zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Ziangh nyei ziangh hoc ninh mbuo haih zoux doqc mbuo, mv baac daic mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc lingc haih gunv duqv taux. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih gunv mbuo nyei sin ih zanc naaiv, yaac haih gunv daic mingh nyei ziangh hoc, se benx Tin-Hungh maaih lingc zoux duqv. Mbuo baamh mienh naaiv ih hnoi gorngv duqv waac mbui, m'zing nqipv ninh gorngv waac mv mbui zeiz aqv, jiu-baang. Maiv haaix dauh m'zing nqipv ninh gorngv duqv waac mbui. Tin-Hungh naaic yietc liuz gorngv duqv waac mbui, yietc liuz maaih lingc maaih qaqv, maaih hatc maaz taux maanc gouv maanc doic. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc zieqv duqv, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo gengh oix zuqc longx-longx nyei corngh aqv, longx-longx nyei hnamv. Mbuo hnangv haaix nor oix zuqc taaih Tin-Hungh, hnangv haaix nor oix zuqc za'gengh sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, muangx Ging-Sou njaaux nyei waac. Muangx Ging-Sou gorngv nyei waac. Ging-Sou mbuo doqc liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo dorh daaih corngh zingh, dorh daaih corngh zingh, dorh daaih hnamv, dorh daaih zaah, mangc gaax joux waac naaiv za'gengh gorngv taux haaix nyungc. Mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac sienx jienv mingh taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh yaac haih daaih lorz Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei kuv sic, mienh duqv daaih sienx Yesu. Mbuo zunh doz nyei ziangh hoc naaic benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv zeiz mbuo gorngv waac-sapv nyei ziangh hoc fai mv zeiz mbuo gorngv a'nziaauc nyei waac nyei ziangh hoc nyei. Liuz mbuo zorqv diqv dien ziangh hoc daaih bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Bun diqv dien ziangh hoc, diqv dien qangx naaiv, bun Tin-Hungh, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc norm ziangh hoc nyei. Yiem naaiv Matv^taai da'10 zaang 26 yiemc, hnangv naaic maiv dungx gamh nziex mienh. Maiv maaih haaix nyungc gem jienv maiv zuqc cuotv yaangh. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv mienh maiv haih hiuv. Ninh gorngv hnangv naaic, naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv hnangv naaic, maiv maaih haaix nyungc mbuo bingx jienv zoux naaic, Tin-Hungh mv hiuv. Maiv maaih haaix nyungc mbuo bingx jienv zoux fai mbuo dorng zuangx zoux fai mv zuqc Tin-Hungh siemv. Maanc nyungc naaic bingx Tin-Hungh mv jienv, maanc nyungc naaic oix zuqc bun Tin-Hungh siemv. Liuz hnangv naaic cingx daaih Tin-Hungh gorngv heuc mbuo, Yesu gorngv heuc ninh sai-gorx mv dungx gamh nziex. Mv gunv ih hnoi mienh zoux doqc mbuo mv baac maanc nyungc ninh mbuo zoux nyei jauv naaic setv mueiz ninh mbuo zuqc ndaam-dorng nyei aqv. Maiv maaih nyungc bingx duqv jienv nyei. Ih hnoi mbuo yiem deix jiu-baang naaiv, gorngv mbuo ganh jiu-baang doic, mbuo zoux nyei jauv naaic longx fai ciouv naaic, ih hnoi mbuo baamh mienh nzeix mbuo nyiemc suei deix baav, mv baac setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo hingh se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Ih hnoi zoux nyei gong longc jienv nyei mv baac setv mueiz nyei gong longc jienv haic aqv, mienh muoz aac. Mbuo cuotv seix naaic longc jienv nyei mv baac mbuo daic gauh longc jienv aqv, mienh muoz hiuv nyei fai? Mbuo daic nyei hnoi naaic, mbuo mingh tin-dorngh fai mbuo njiec deic nyuoqc hnangv? Tin-Hungh oix dingc dauh dauh mienh zoux nyei sic, maiv dungx gamh nziex oc, mienh muoz aac. Mv dungx hnamv gorngv naaic ndiev naaic waaic mv baac ih hnoi naaic ndiev naaic butv zoih. Yie mbuox mienh muoz oc, maaih norm hnoi lorqc. Naaic dauh mienh ndiev naaic orqv mv baac buatc ninh kuh yiem gorngv ih zanc maaih cien nyei, maaih biauv yaauc gorngv, siang gorngv, hlo gorngv. Maaih norm hnoi, se gorngv ninh mv goiv hnyouv, mv daaih zuqc dingc zuiz. Yiem naaiv Matv^taai da'10 zaang 27 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie yiem, naaiv se gorngv taux Yesu oc, yie yiem hmuangx zong bingx jienv mbuox meih mbuo nyei sic. Yesu gorngv taux, Yie yiem hmuangx zong bingx jienv mbuox meih mbuo nyei sic. Naaiv Yesu gorngv, naaiv se gorngv taux yie njaaux meih mbuo nyei jauv, dongh wuov yie secretly, yie gem jienv njaaux meih mbuo nyei jauv. Meih mbuo zuqc dorh mingh zunh buangv lungh ndiev. Meih mbuo nyei sic, meih mbuo oix zuqc yiem njang zong gorngv cuotv daaih. Meih mbuo yiem m'normh gorn haiz nyei waac-saapv oix zuqc yiem wuov biauv-ngorh zunh mbuox mienh. Dongh Yesu zunh nyei kuv fienx, Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx, maaih ziex nzunc ninh ganh lengc jeiv nyei njaaux ninh sai-gorx maiv haaix dauh haiz. Naaiv se gorngv taux da'faanh sai-gorx haiz nyei yietc zungv nyei kuv fienx, mv gunv gorngv yiem m'normh gorn haiz, mv fai Yesu zueiz jienv ndau njaaux, mv fai Yesu zoux kuv sic wuov maengx ninh mbuo sai-gorx muangx haiz, dongh mv deix naaiv yietc zungv oix zuqc dorh daaih ประกาศ nyei wuov, dorh daaih zunh box bun lungh ndiev mienh hiuv gorngv Yesu nyei kuv fienx nyei wuov. Hnangv naaiv ih hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih deix mbuo yiem biauv mbuo ganh hoqc hiuv daaih. Maaih deix fin-saeng porv mengh mbuo hoqc hiuv daaih. Maaih deix mbuo ganh doqc Ging-Sou mbuo hoqc hiuv daaih. Singx Lingh dorh mbuo hiuv daaih nyei yietc zungv deix naaiv mbuo zuqc zunh yaangh cuotv daaih mbuox maanc mienh. Aamen nyei fai? Zunh yaangh yiem WeChat fai yiem YouTube fai yiem Facebook fai mbuo, fai yiem mbuo mingh buangh mienh muoz naaiv, mbuo zuqc zunh yaangh gorngv mengh Tin-Hungh nyei kuv fienx cuotv daaih. Mbuo mv dorh daaih bingx jienv. Ging-Sou gorngv zorqv dang diemv ziouc daaih liuz zorqv tongv nqopv jienv mbuo mv zoux naaic. Mbuo Yesu mienh oc. Hnangv naaic Yesu nyei sai-gorx cingx mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, mv gunv ninh mbuo buangh haaix nyungc sic. Ninh mbuo haiz ninh nyei sai-diex gorngv maiv dungx gamh nziex oc. Yesu gorngv mv dungx gamh nziex, ninh mbuo ziouc mv gamh nziex ninh mbuo mingh aqv. Maaih deix zuqc hngaqv jaang daic, maaih deix zuqc dapv loh daic, maaih deix zuqc nduov nyei mborqv taux daic. Mienh muoz, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex, weic zuqc baamh mienh haih hoic duqv sin hnangv, hoic mv duqv wuov lingh wuonh wuov, dongh jienv joux norm maengc wuov, dongh Tin-Hungh bun daaih yiem mbuo nyei hnyouv norm maengc wuov, mbuo gorngv lingh wuonh wuov. Mbuo mienh naaiv lingh wuonh mv yiem sin liuz mbuo daic mi'aqv. Yesu bun norm maengc naaic yiem jienv naaiv wuov, norm maengc naaic maiv dauh hoic duqv mbuo zuqc nyei. Ih hnoi mbuo mborqv nyei hmien maeng nzengc naaic zeiz nyei. Yie kouv gauh lorqc, mv baac nyei gu'nyuoz wuov norm maengc naaic ninh hoic mv zuqc. Baamh mienh maiv maaih hatc maaz mingh hoic duqv taux mbuo nyei maengc nyei, mbuo nyei lingh wuonh norm maengc wuov. A'hmuangx buatc norm video oc, maaih dauh janx nor zaux yaac mv maaih jiex baeqc miuc la'gorngv nyei yaac mv hiuv. Buatc ninh zorqv ndoh jienv mborqv nyei mborqv ndaamc nyei ndaamc dorh ga'naaiv mborqv nqorngv nyei gorngv gengh se mbuo baamh mienh naaiv gengh orqv dingc aqv. Haaix dauh buatc nyei fai oc? Hnamv daaih maaih deix buatc nyei. Gengh gamh nziex nyei oc, mbuo baamh mienh naaiv hnyouv ciouv haic. Mv baac ninh gorngv mv duqv gamh nziex mbuo baamh mienh. Tin-Hungh laengz liuc leiz taux setv mueiz nyei hnoi, ninh laengz beu nzengc mv deix yietc zungv mienh zoux nyei sic naaiv. Ninh baengh fim nyei mbenc baengh fim nyei tengx dunx sic. Yesu gem jienv njaaux sai-gorx nyei waac, sai-gorx mbuo oix zuqc dorng zuangx, zunh mbuoqc zuangx mienh, zunh kuv fienx. Mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nyaiv. Maaih deix mienh nyaiv mv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih deix mienh liemh nyaiv mv nyiemc ninh ganh benx Yesu mienh. Ninh mbuo cuotv mingh taux hnyangx-laangz, buatc mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo gan jienv zoux. Ninh mbuo nyaiv, ninh mbuo mv oix bun mienh zieqv duqv ninh mbuo benx Yesu mienh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc ziouc ei jienv zoux, mienh ziouc zieqv mv duqv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh gorngv se gorngv meih nyaiv yie nor, taux setv mueiz nyei hnoi yie yaac nyaiv meih. Eix leiz se gorngv meih mv zipv yie nor, taux setv mueiz nyei hnoi yie yaac mv zipv meih. Meih mv nyiemc yie nor, taux setv mueiz nyei hnoi yie mv nyiemc meih. Yiem 28 yiemc da'ziepc zaang, maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic nyuoqc zuqc mietc. Gamh nziex nyei oc. Yie gorngv jiex nyei, za'zaangc gorngv mbuo haiz gauh youx oc. Nduov, yie naaic da'faix duqv mingh tin-dorngh naaic yie longc jienv jiex hnangv. Yie nyungc naaic mv maaih nyei gauh jienv jiex yie duqv mingh tin-dorngh. Da'faix yie sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh deix naaic jienv jiex bun yie. Da'faix yie daic nyei ziangh hoc naaic Tin-Hungh dorh nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh mbuo naaic, naaic yie buangv hnyouv, yie hnyouv nqaai, daic m'zing nqipv wuov. Ih jaax hnoi yie mv duqv butv zoih hnangv mienh. Ih jaax hnoi nyei sin-seix mv henv mv nzueic hnangv mienh. It's okay, mv benx nyei. Mv baac da'faanh yie daic duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc yie duqv mingh tin-dorngh nor yie duqv njang-laangc haic nyei sin, dongh wuov yietc liuz mv haih daic nyei sin, dongh wuov nzueic haic nyei sin yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz yietc seix, njien-youh haic nyei guoqv, maiv wuom-mueic nyei guoqv. Haaix dauh yaac hnamv jienv oix mingh norm guoqv. Ih zanc naaiv haaix dauh yaac hnamv jienv oix mingh Meiv-Gaa Deic-Bung, oix daaih Meiv-Gaa Deic-Bung. Meiv-Gaa Deic-Bung nzueic gau, oix mingh gau. Mbuo hnamv jienv oix nzuonx Janx-Lauv Deic-Bung. O, Janx-Kaeqv Deic-Bung nzueic gau, Janx-Lauv Deic-Bung nzueic gau, oix mingh. Yiem lungh ndiev naaiv maiv dorngx nzueic lorqc mienh muoz. Nzueic yaac maaih hiuang orqv, mv nzueic yaac maaih hiuang orqv. Yauh Cong baaux nzung gorngv Meiv Guoqv ndongc naaiv njien-youh mv baac maaih njoux huaax nyei. Mv maaih norm dorngx maiv njoux huaax mienh. Yiem baamh gen naaiv mbuo zuqc sienx longx Yesu oc. Mbuo gamh nziex nduqc dauh mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov haih liemh mbuo nyei sin, liemh mbuo nyei lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc mi'aqv, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv wuov, mbuo gamh nziex naaic. Ih hnoi mbuo hnangv gorngv a'nziaauc nor oc. Se gorngv mbuo mv sienx longx nor, mbuo dangx qiex aqv dangh nor hnangv nor zoux. Taux wuov mingh fin-mienh ken jienv meih, maiv oix mingh yaac baac ndorpc lorqc lorqc nyei fin-mienh daaih ken jienv meih daaih zorqv meih zoi njiec deic nyuoqc maaih hnangv nor zoux. Naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu naaic oix zuqc sienx longx oc. Taux wuov maaih i diuh jauv-louc, i diuh jauv, Tin-Hungh wuov diuh faaux wuov, njiec deic nyuoqc diuh njiec wuov. Aav dangh taux wuov mbuo mv sienx longx, la'guaih sienx hnangv. Taux wuov fin-mienh ken jienv mbuo hungx jienv ndiev douz-koiv mingh nor, mbuo hnangv nor zoux norm ziangh hoc naaic. Mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih guangc zuiz bun yie oc. Yie gengh dorngc liuz, gengh torv, yie gengh mv oix mingh deic nyuoqc. Norm ziangh hoc naaic zaih mi'aqv. Dongh ih zanc naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv aac. Mv zeiz njang hnoi, ih hnoi goiv aqv. Njang hnoi nzengc zaih maanz aqv. Yie zuqc sienx longx nyei, sienx Yesu naaiv. Gorngv sienx longx Yesu naaic hnangv nor zoux, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo jienh nyei fu-sux Tin-Hungh, jienh nyei daux gaux, jienh nyei doqc Ging-Sou. Taux ziouc mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh zoux leiz-baaix. Taux ziouc zoux gong, mbuo mangc jienv mbuo gong zoux. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh ziouc maiv zuqc zoux gong, maiv zuqc nziaaux, taux ziouc mingh jiex hiking, mingh saauv lomc nziaaux mbuo mingh, taux ziouc buonv orv mingh buonv orv. Zeiz nyei hnangv. Taux ziouc mingh mbatc mbiauz mbatc mbiauz. Mv baac taux ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, mbuo daaih zoux leiz-baaix. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc nor wuov. Ging-Sou njaaux, longc duqv horpc ziangh hoc mbuo Yesu mienh naaiv. Tin-Hungh bun jienv qangx mbuo sienx longx oc, bun jienv qangx mbuo goiv hnyouv sienx Yesu oc. Mv baac mbuo ganh mv goiv hnyouv sienx longx nor, setv mueiz mbuo, thank you oc, setv mueiz mbuo zuqc mingh yiem wuov kouv nyei dorngx. Maiv dungx gamh nziex baamh mienh. Baamh mienh maiv maaih haaix nyungc lingc haih hoic duqv mbuo zuqc oc, jangx jienv oc. Yiem naaiv Singx Nzung 145 zaang Ging-Sou gorngv, Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Yie naaic gaax mienh muoz, ih hnoi meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi mbuo dorh Tin-Hungh daaih ndaangc mbuo nyei maengc nyei fai? Ih hnoi mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo taaih Tin-Hungh nyei fai? Yie gorngv nzunc nziex mbuo la'kuqv oc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh se mv zeiz gorngv Tin-Hungh nduov ciouv haic, mv zeiz oc. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se mv zeiz gorngv Tin-Hungh naaic a'mangc gorngv hnangv mienv nor, mv zeiz oc. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic zuqc ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz. Mbuo cingx daaih oix zuqc taaih Tin-Hungh, Dongh Tin-Hungh duqv puix duqv ceng, puix duqv taaih, puix duqv baaux nzung ceng hnoi-hnoi. Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh, mv baac da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mv dungx gamh nziex. Mv gunv mienh bingx jienv zoux hoic meih, bungx ding bungx jiemx meih, loz-hnoi oc, gorngv taux mbuo Iu-Mienh, mv dungx gamh nziex. Yesu tengx mbuo hingh jiex, Yesu tengx mbuo mbenc nzengc. Mv baac Yesu mv zeiz laengz gorngv mv bun ninh sai-gorx mbuo daic oc. Yie mv buatc Yesu nyei sai-gorx naaic mv zuqc daic naaic, mv maaih daaih daic nyei. Mv baac gorngv taux Yesu laengz jienv ngaengc waac tengx ninh mbuo, tengx taux ninh mbuo ziangh hoc mingh tin-dorngh. Yesu laengz nyei waac jienv jiex naaic bun mbuo mingh tin-dorngh. Ih hnoi mbuo ziangh jiex naaiv, Yesu tengx mbuo nyei fai? Tengx nyei. Mv baac mbuo daic nyei fai? Daic nyei. Mbuo butv baengc nyei fai? O, butv nyei lorqc. Ninh tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc fai? Zorc nyei. Zorc liuz longx daaih aengx daic nyei fai? Daic nyei. Mv zeiz Yesu zorc liuz mbuo longx daaih mbuo mv daic, mbuo daic nyei oc. Jienv jiex naaic ninh mv oix mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv jienv jiex bun mbuo. Mbuo zuqc hnamv ninh gorngv Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv laengz beu mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuoqc naaiv mbuo hiuv mbuoqc naaiv gaux oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, Ziouv laengz beu jienv mbuo. Ziouv laengz nyei waac naaic mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh laengz oc. Ziouv laengz nyei waac naaic yietc liuz yietc seix yiem. Mv baac jiem-cing laengz nyei waac nor hnoi baav hnangv oc, yie mbuo mbuo. Yie longc nzengc hnyouv zoux lorqc, mv baac mv dunh yunh. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac nor mbuo gunv bungx hnyouv duqv oc. Ninh laengz liuz ninh mv bun ndortv. Yiem naaiv Yo^han 3 zaang 16 yiemc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh beu mbuo nyei maengc. Tin-Hungh beu mbuo ih hnoi nyei maengc. Ih hnoi yie nqaauh yie yaac maaih, yaac maaih nqaauh. Mv gaux aengx maaih nyutc zeiv nyei baengc, mv gaux aengx maaih m'zing mv njang nyei baengc, mv gaux aengx maaih nziaamv hlang nziaamv gaam nyei baengc. Mv baac maaih norm hnoi mv deix jauv naaiv yie biaux ndutv nzengc. Yie mv zeiz gorngv yie oix daic ih hnoi oc. Yie gorngv taux maaih norm hnoi yie biaux ndutv nyei aqv. Yesu mbenc ziangx tengx yie biaux duqv ndutv nyei. Hnangv naaic ih hnoi haaix dauh gamh nziex Tin-Hungh, norm dauh naaic hnamv Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh mv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, norm dauh naaic zuqc se mv gaengh hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo oix gorngv haaix nyungc gorngv, oix zoux haaix nyungc zoux, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ih hnoi Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv taaih Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv meih, yie mbuo hnyouv ngaengc nor, Ziouv meih zoux yie mbuo hnyouv mau daaih. Yie mbuo mv muangx waac nor, tov Ziouv meih bun yie mbuo muangx waac. Yie mbuo mv ziangh horngh nor, tov Ziouv meih goiv yie mbuo hnyouv bun yie mbuo ziangh horngh daaih. Yie mbuo lueic nor, Ziouv bun yie mbuo jienh nyei daaih zoux leiz-baaix. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh caux yietc zungv jiu-baang dongh yie maaih deix sienx Yesu daaih, leiz-baaix yaac mv zoux, cuotv yaac mv daaih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, goiv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc naaic za'gengh jienv haic nyei wuov. Ziouv aac, tov Singx Lingh ziux goux yie mbuo yietc zungv hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ziouv aac, yie mbuo hnamv meih. Tov meih beu yie mbuo maengc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux, guon leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.